Вадим, вера мыным, кызьы тон малпаськод, кызьы ӟечбуръясько удмурт панкъёс? Номыр йыре уг лыкты. Хой, тӥ чебер нылъёс! Ладно. Пыро баре фрилансер, дизайнер, диджей но режиссёр. Мар шуиз бармен? Кин шораз, кин пыриз? О, Дарали! Ну, блин. Кызьы нимыз удмурт нылашлэн, кудӥз номыре но уг тоды? Уг тодӥськы. Апаезлэн нимыз Айно. Нош солэн нимыз I don't know. Кинлэн костюмез чилясьгес? Филипп Киркоровлэн яке Николай Басковлэн? Мон верасал но, одӥг адямиез удмурт эстрадаысь, как-то неудобно. Андрей Камалдиновлэн. Оу. Да. Кызьы нимаське «Вить Сергейёс» коллективлэн ӝыныез? Ӝыны Сергей? Кык но ӝыны гей! Мар вераз нырысьсэ Петя Пушкинлэн пиез? Камон, эшъёс! Кыӵе вотэс бамысь басьясько удмурт модникъёс? Кузебэй. Кузебэй. Окей. Кызьы Паша Александров англи кылын соглаш луэмзэ вералоз? Yes. Небытгес. Кызьы? Yes. Кызьы нимаськысал Никита Моисеев сярысь нырысетӥез повесть яке роман? Никита Моисеев актёр сярысь повесть яке роман, сое гожтысал ке нырысетӥез, огез нырысетӥезыз пӧлысь удмурт писатель. Тон просто ӧд лыдӟы. «Мынам пленысь пегӟеме». Тӥ просто ӧд лыдӟе. Куд пала ярато учкыны пиос? Бер пала. Кызьы нимаськысал Роман Дементьев сярысь удмурт роман? Сочиняю роман. Улэм потэ. Эшшо но потэ ӟечгес улэм. Ну ладно. Малы егит удмурт анай-атайёс уг дышето нылпиоссэс удмурт кыллы? Чтобы акцента не было. Кызьы нимаськысал коррупция сярысь нырысетӥез удмурт роман? Дэмен. Кызьы нимаське наука, кудӥз гонъя вера адямилэсь улонзэ? Гономастика. Кызьы нимаськысал кыкетӥез коррупция сярысь удмурт роман? Дэмен выль арен. Патриархат удмурт сямен. Карт-бланш. Маиз вань удмурт секс-бомбалэн гинэ? Иван Белослудцев. Ӟ, ӟ, ӵ, ы но и точкаосыз. Кыӵе адресэз Светлана Белыхлэн? Таиз капчи, тодод дыр. Верак со. Свети дорын куноын. Малы финн воргорон Эса Юсси Салминен дышетӥз удмурт кылэз? Малы ке шуоно, удмурт кылын нокин но уг вераськы. А со уг быгаты вераськыны яке уг яраты. Сыӵе вот. Мон сое уг тодӥськы. Сложно, сложно сыӵе вот. Кыӵе сертификат басьто удмурт филология факультетысь куинетӥ курсэ потэм нылъёс? Гижы лэсьтонъя.